Bismillahirrahmanirrahim. Rahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendin hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me îro li ser bahwerî û karê pîroz e. Ji bo xatirê ku em nas bikin bahwerî çi tişt e. Her wiha karê pîroz çi tişt e? Gelo bahwerî xwezayî ye an bi dest xistin e? Karê pîroz çi beşê wê hene? Çi şert û mercê wê hene da ku Xuda ji mirov qebûl bike? Her wiha berhemên bahwerî û karê pîroz çi tişt in? Û gelek pirsin rengîn giranbuha di mijara me de hene. Ji bo vê yekê mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Seydayê Mela Umran Ehmed, endamê Saziya Olî ya Amûdê her wiha endamê Kongira Îslama Dîmoqratî. Em jê dibêjin Seydayê Mela Îmran tu bi xêr hatî bernama me bernama ol û jiyan. Xêra Xwedê te bi Seydayê me Bismillah welhamdulillah wesselatu wesselam ala seyyidina Muhammed. Em spasiya te dikin ji bo ku te em kirin mêvanê vê bernamica xwe û em spasa qenata Rojava û heme kadirê wê û karkirê wê û her wiha em spasî hemû temaşevanê ê gilmed nerin ser sera û ser çava û dema we herdem di xêr û xweşiyê de be. Ser serê em Seyda. Bi rastî Seyda ji ber ku kêfa me ji zatê tertê ev cara di duayê tilmed bê mêvan wek gotî ne cara yekemîn e û ne cara dawî ye. Lê belê ji xwe Seyda mijara me li ser bahwerî û karê pîroz e. Lê belê em dinerin bahwerî û karê pîroz di gelek awa de an di gelek caran de bi hevdûv hatiye girêdan. Hege mirov li Qur'ana pîroz temaşe bike tê binerê 75 cara bahwerî û karê pîroz bi hevdûv hatiye girêdan. Lê belê lêpirsînek dikeve wê navê de. Gelo çima em dibînin di Qur'ana pîroz de ku bahwerî û karê pîroz bi hevdû hatiye girêdan? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Şek tune wextê ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz bi gelkî zikra tiştekî bike bala mero dikişîne ku ev tiştekî gelkî muhim e. Wextê ku ana te got di 75 ciya de hatî zikirandin inne lezîne amenu amilu salihat ayat pir in. Bahwerî girêdana wê bi karê salih ji qut nabe ji hevdu. Çima? Ji ber bahwerî li halê xwe bêfêdeyî û karê salih jî li halê xwe bêfêdeyî. Yani ana em ê bêjin insan hene baweriya wan heye dibêjin Xwedê heye. Bes ya amintiyê tînin bes karê salih nakin. Yani ev xwe teala dibe erê wala mexluqandin. Yani ana dikare gelek hene kafir hene îmana wan heye. Xwe di wextê Pêxember aleyhi salatu selam de dibe yani ji wan re bêj bêj kê ev ezmana xulqandî dibe xwe teala. Wextê ge İblis wextê ge xwe teala jir gotî piştî ge lanet lê anî piştî gitî gotî tu ji rehma min derketî gotî febi'izzetike le ughwiyennehum ecmaîn. İzen manaya bi manaya baweriyay pê tê. İzen wextê di wextê Musa aleyhisselam de. Wextê Musa aleyhisselam ayat û berahîn û delail û û qiyameta daqi ayeta dar dibû marû û mesela destî wî dixist bin çenga û derdixist ev delail gişt ca dibêje xwe teala dibê cehadu biha westeyqenetha enfusuhum zulmen ve uluwa delîla enu îman tenê li halê xwe fêde nake. Ji ber wilo Xwedê Teala gotiye inne lezîne amenu ve amilu salihat. Hey insan hene bawerî tune yî emelê salih dike. Em ê vê bê çi? Gava ge bawerî tune be û emelê salih dike ew jî fêde nake. Ji ber wilo yani ana gerek hene ne Müslüman in baweriya wan tune yî tu naro mesela ji dê û bavê xwe re baş in, ji cîranê xwe re baş in, xêra dikin. Bes tu dibêjî baweriya te bi Xwedê tê bi bi axiretê tê dibê nawa. Îca ji ber wilo pêxemberê me aleyhi salatu weselam dibêje insanê ne bawermend be emelê wî salih heqiyê xwe teala li vê dinyê didê. Îca wextê em dibêjin girêdana baweriyê û karê salih bi hevdûr de ji hevdû qut nabin. İman en tu'mine billahi ve melaiketi. Û emelê salih emelun bil erkan اقرار باللسان واقرار و عمل بالجوارح عمل بالجوارح والاركان اقرار باللسان و المهم يعني افانا قش دبيجي انه ايمان و karê salih ji hevdu qut nabin ji ber wilo Xwedê Teala gelkî gelkî giringî daye û gelkî di Qur'ana pîroz de hatî sekirandin. Rast e. Belê. Bi rastî jî Seyda em ê wilo hinkî bidin ber hev re arî hevdu bikin. Belê Seyda. Kêfa me tê ku em bi hevdu re arîkar bibin wek gotî te ti kêmayî nexiste tê de lê wilo hema em arî hevdu bikin. Wextê ku em nas bikin bawerî bi zatê xwe çi tişt e û gelo çima Xwedê Teala girêdanek di navbera beşê baweriyê û beşê karê pîroz de girêdanek çêkiriye. Hege bê tu bêjê bawerî, bawerî jî dikarê bêjê gotinek e û bi kar anîn e. Du beş in. Beşê ewilî gotin e û ya dîtir jî bi kar anîn e. Û gotin jî du gotin in. Gotina ziman e û gotina dil e. Gotina ziman, ew însanê wextê ku dibêje wek gote anî ziman, ez mirovekî bawermend im, gerek el iqraru bi şehade bêjê ez mirovekî bawermend im, eşhedû en la îlahe illallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah û a gotina dil jî yanî mirov bahwer bike ji ber bawerî zaten di dil de ye. Mirov bahwer bike ê ku mirova didê û ê ku riha disînê, ê ku riziq dide, ê ku mirov ji tengayiya derdixê, di hemû awayê mirov de li mirov miqatê ew Xuda ye. Û me got jî kar jî dibeşin, karê dil nêt e. Ew karê ku tu dike wek ku te anî ziman. Yanî mirovek heye qenciyê dike. Tu nerê sedeqa dide, tu nerê diçê mizgefta, heca dike, zekatê dide. Dema ku tu dên û bala xwe didê tu nerê ku ev însana ya karê wî ne ji bo wecê Xwedê ye. Karê wî ji bo bercewendiyê wî da dinyayî ne an ji bo xatirê xwedarî xelkê bike mirovekî navekî ji xwe derxe. Yanî nêta ya navdarî ye ku xwedarî xelkê bike mirovekî navdar an jî bercewendiyên wî bi hawirdorî wî re hene. Lê belê ji bo vê yekê jî Xwedê Teala wî karê pîroz qebûl nake dema ku ew karaya ne ji bo wecê Xweda be. Lê belê em ê pirsek din jî seydayê xwe bikin. Bawerî çi tişt e? Em dixwazin nas bikin ka bawerî çi tişt e? Belê. Gotina bawerî ke ke lugaten lugaten yani el iman çi ye? El iman huwa tasdiq yani min yaqin kir. Ew el iman ew men amana ew itma'anna lahu qalbi. Istilahan bes وآدن اصطلاحا دبي قول باللسان وتصديق بالجنان وعمل بالجوارح والأركان إيمان طبعا دبيجي قول وعمل يزيد وينقص إيمان گوتنه و بهوره بهوری زیاده دبه و کم دبه وقتی حدیثا که سیدنا عمر بن الخطاب روایت دکه دبه امر ونشتی بون من ری زلامک هات زلامک هات کەس me wî nas nake çekî spî ne û porî reş e û ethera seferê li ser tineyî û hat cem pêxember aleyhi selam çoga xwe da ber çoga wî. û jê pirs dike. Ya Resulullah mel İslam, mel iman, mel ihsan, me van pirsa jê dike. Dibêjê dibêjê û hewa yê sadiqu. Divin dimne pirsayê de em tedî me got bawerî çi? Bawerî ew gotina pêxember es gotî Seyidna Cibrîl aleyhisselam jê sual kirî taban şiklê insan de hatibû. Mel îman gotî en tu'mîne billahi. Şeş ruknê îmanê. En tu'mîne billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve bil yevmil ahir ve bil qadai qederi xeyri ve şerri. Evana her şeş erkanê îmanê. Yani gava em binerin îman eslê wê di dil de ye. Yani iqrarun bil lisan ve tasdîqun bil cînan ve amelun bil cewarih vel erkan. Wextê gava ge Pêxemberê me aleyhi salatu vesselam dibê çi? Dibêje el îman bid'un ve seb'une şe'be ew bid'un ve sittune şu'be. A'laha la ilahe illallah ve ednaha imatatul eza عن الطريق والإيمان والحياء شعبة من الإيمان يعني چه كاري إيمان يعني باوريات بخدي تعالى بي باليوم الآخر بحمه تشتێک خودێ گوتی و پێغمبەر گوتی دبێژێ پرس کردن ji ئیمامی حەسەن البصری رحمە خود تعالی جێرا دبێژێ یا ئیمام دبێت بەهوەرمەند دبێ گوتیە بەهوەری د بەهوەرینە الإيمان إيمانان هەگەر ت پرس متکێ ئەو گوتنا أن تؤمن بالله وملائكته وكتب رسله ئەv ئانا ڤرکانی مە گوتن ئەز مؤمنم بەسەر هەگەر توێ ئەو گوتنا قورآانی ئەوە دبێژێ إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله تلي وإذا إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وتليت عليهم آياته زادتهم إيمانا الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. از نزانم از باورمندم یانا. اجبر ولو باوەری تشتێکی دل دەیە و عمل ئەو تشتێک ئیسبات دەکرد سەرلی ئەم کارم ڤێ نابێژن. ئەرێ مە ناس کرد یعنی ئەو باوەری گەرەک مرۆڤ یعنی ئەو کەسێ گۆ باوەریاوی بخودێ تێ ژێ دل بە باوەری ناس کرد و خودێ تەعالا رەها ددێ رەها دستینێ نەولێ ئێ ڕزقای مرۆڤ ددێ خودێ تەعالایێ باشە مە ناس کرد سەیدایێ مێ لێ گەلو باوەری خوەزایە خو ئینسان باوەرمەند چێت بێ ئان بە دەستخستن شخۆ بە ئەمش بیر نەکەن قوەتێکی پێخەمبەر ژەیە سلاڤن خودالێ بێ یولد الانسان على الفطرة یعنی ئینسان بخوازایا خو مسلمان تێ دنیای ئان باوەرمەند تێ دنیای ئیجام دخوازن ناس بکن ئەف باوەرییا گوئانا تەجمەر شیرۆڤە کرد ژبا خودایێ خوەزاییە دەما گو ئینسان چێت بێ ئەف پێر هەیە ئان بەدەستخستنە یعنی وەک یەکی خۆ پەروەردە دکە حتا دبێ مرۆڤێکی باوەرمەند. حديثك پیغمبر عليه الصلاة والسلام دبي يولد ابن آدم على الفطرة كل مولود يولد على الفطرة الفطرة أي خزايا خو خزايا خو تعالى مسلمان. مسلمان. كل مولود على يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو يمجسانه أو ينصرانه. يعني دفرد أو بيئات يدراوي مثلا أنا يك يعني كطبيعة خود كيان خود ده أساسي روحي إنسان ده إنسان مسلمان مؤمنة. بس شيء أنا مثلا د مال باكي درابو يهودية سر يهودية رابو مال رابو مسيحية سر مسيحية. فأبواه يهودانه أو يمجسانه أنه مجوسي بيجي مثلا وهكذا. دليل وين آيتك دين قرآني هي إنه إيمان فطرية. آية قرآني دي بيشين وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم من ظهورهم في عالم الذر وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقول يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. أو آيتها فيه الدليل أنه إنسان وقتيجي هين بريجي بخلقه ده عالم الذر. أنا أنا ده عالم الأر ده عالم الصور ده إنسان ده عالم الذر ده ويش. Xwedê Teala ev bersiv ji wan gotî ma ez ne Rebbê we me? Gotî bela şehidna. Em şahidê ê ana çima yê çima wilo insan wextê ge dibê wextê ge insan çê dibe ser fitretê îcabiyatê dira dibe. Mesela du di mujtemekî de mesela ne mujtemekî mun tesîra wî lê tê wî înhîraf dike ji fitra wî. Yani Dînê İslamê ev mesele hanê ji berî 1400 salî inu insan yani ser fitretê ev gotina ev ayeta me got ve ez axaza rabbuke min beni adem zuhurim ve eşhedum ala enfusihim elestu birakum qalu bela şehidna en taqulu yevm el qiyame inna kunna an hada xafin. Ev imana a ahda giberê ge insan di alem zirdin. Wek gotina an me got jî delîlên hinkî din hene Di dibê di meha November de 2008 sehîfa a Telegraph a Brîtanî mufacaakê ji iyarekî gelkî giran dibêje li ewel merre û netîca wê behsek akadîmî li ser zaroka ceribandin. Ev sehîfa hanê diekidîne ser enwana wê dibê innel îman lil atfal leyse muhtacen للتلقي وفق ما أكده الأكاديميون. Dibê ev tiştê neh de inu di vê mufaceeyê de inu teekîd dike inu insan ji fitreta xwe de misilman e. Doktor Justin Barît kitêba di nefsa wê de dibêje çi? Dibê ji bo çi limaza yu'minu ehad la zima limaza yu'minu ey ehad bi ilah. Û ji kelîmatê wê înê geneqilandine dibêje galebiyet el-edille el-ilmiye في السنوات الماضية أظهرت أن الكثير من الأشياء تدخل في البنية الطبيعية لقول الأطفال أن ظننا مسبقا من ضمنها القابلية لرؤية العالم الطبيعي على أنه له هدف ومصمم له. أمثلة برن يعني قابا مثلا بيجي الدكتور يعني بيجي تبي زاروك بفتراخه يعني أنا زاروك كي مثلا Di li xabakê bi çîkê be bi fitra xwe de inu tu jê sual bike ev kewnê hanê kê çêkirî ev dara hanê kê çêkirî wê bi mudebbirek û xaliqek jê re heye. Ji ber wilo îman fitrî ye. Di vir de car dî ev doktorê hanê diekidîne zarokê ê di emrê çar salî de. Bi ruxmî inu insan ruxmî marîfa wan insan hemî tiştî çêdike. Û hemî tiştî zane tebî. Qudratê beşer her tiştî zane ji wan sual dikin ji van dibêjin bawerî ev ev tiştî hanê kê çekirî ka çilo çêbûyî bersiva van zaroka ev behsa ki ser lê çêkirine û zarok cewabê didin û îman tiştekî fitrî ye. Ji ber wilo yanî İsbata hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam, isbata ayetê Qur'anî, ev ana ayetê me gotin. İnsan meftur. Fitrat Allah allati fatara an-nas aleyha la tebdile li xelqillah. Belê seydin. Erê yani ana li gor ku ez te fêm dikim û li gor ku te şîrove kir yani insan bi xwezaya xwe Bawermend e, dema ku ji orê diya xwe çêdibe yan wek gotanî ziman jî berî mirovahî Xwedê Teala bide çêkirin û ji war got ma ez ne Xwedayê we me yanî ne ez im ê ku min we da çêkirin ez im ê ku Xwedayê we me temama got bele yanî şahidebûn dan û Xweda heye ne wile Xwedayê wa ye lê belê dema ku ev zarokaya tê dinyayê Ji encama bandor bûna civaka ku tê de radibe. Yanî li gor ku ez tê fêm dikim em ê bêjin tu zarokeke tu pêçekê dibîne dê û bavê wî xiristiyan bin û tu bide dê û bavekî misilman. Tê min erê ev zaroka ya wê li gor ew dê û bavê ku li cem wa fêrî jiyanê bûne, fêrî dinyayê bûne, fêrî ol bûne wê wê misilman jiyan bibe. Dê û bavî misilman bûn. Ew misilman kirin. Pêvî ku dê û bavê wî ê sereke xiristiyan bûn û wilo jî her wiha jî ê çi olî be. Yanî em nas dikin dê û bavê wan li wa bandor dike û civaka tê de jî li wa bandor dike heta jî dike wê asta ku em li ser dipeyivin. Lê. Ew wextê ku Seyîdna Muhammed aleyhî selatû weselam dibê Leylet Îsra wel Mi'rac dibê dîtî zilamekî dirêj û derdora wî zarok bû. Dibê evana kî ne dibê zarokê muşrikînan e. Delîl yanî inu ev jî belkî xulaf hinkî di orta ulema de tedî ana wextê ge ayeta Qur'anê ser Seyîdna Nuh aleyhî selam. Dibê inneke in tederhum innehu la yelid illa kafiran fecara بس اكيد علماء ده اكيد انه خد تعالى قلت وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا يعني خد تعالى انسان نعز يعني انسان زاروك ياخذ وفاة ببه سر فطرتي وبعسد به ولوج Agahî jê re neçûye, fêrê dinyayê nebûye, bîr nebiriye. Li gor wextê li gor ku kitêbê me jî dibêjin Seyda ew însanê berî bigê asta bîrbûnê dibêje hege ev însana ya çû dilovaniya Xweda teyrek ji teyrê cunetê ye. Lê belê wek ku te anî ziman jî pirsgirêk herî di wê ortê de hene lê em dixwazin nas bikin. Dibêjin bawerî zêde dibe û kêm dibe. Ji xwe herî em bêjin xeleka me di beş in, beşek jê beşê baweriyê ye û beşek jê jî beşê karê pîroz û paqij e. Lê belê em nas bikin dibêjin bawerî zêde dibe û her wiha kêm jî dibe. Ê çilo zêde dibe û çilo kêm dibe û nîşan û delîlê me çi ne di vê mijarê de an di vî awayî de ji pertûka pîroz û her wiha ji quwêtiyê pêxember û sinneta wî. Aleyhissalatu vesselam. Şek tune bawerî kêm dibe jî û zêde dibe. Bi taetê zêde dibe û bi guneha û bêemriya xwe Teala kêm dibe. Yanî wextê ge em binerin delailê wek Îmam Ehmed ibn Henbel û gelek ji tabiîna û emme selef û giş dibêjin dibêje îman qewlun û emel yezîdu bitta'a we yenqisu bilmasiye. Yanî bawerî gotin û kar e. Bi zêde dibe bi bawerî bi emelê salih û kêm dibe bi bêemriya xwe Teala û masiye. Delîlê ser zêdebûna gelek ji atarê selef hene û gotinê sehaba xwe Teala ji wan razî be. Ebu Derda dibê min fiqhil ebd en yeteahed îmanuhu ve ma neqese minhu ve min fiqhil ebd en ye'leme huwe em îmanuhu neqese em zade. Umer bin Xettab ji eshabê re digot û helimû nezded îmanen. Helimû nezded îmanen. Dibêje yani mesela inu iman kêm û zêde dibe aqwalê selef gelek hene û edille ji Quran dibê çi? Ayeta Quran dibê innemel mu'minûne destpêkê dima ewa jî got innemel mu'minûne lezîne îzâ zukirallahu wecilet qulûbuhum ve îzâ tuliyet aleyhim zâdethum îmanen. Îzen îman zêde dibe. İbn Kesîr û istedlal dibe istiye delîl dibe dibe en ev em û xeyrî wan ji emma dibêje mezhebê hemî inu evaya giş inu îman kêm û zêde dibe. Xwe Teala dibê çi delîlek din Quran ellezîne qale lehum nasu inne nase qed cema'u lehukum inne nase qed cema'u lekum fexşewhum fezadehum îmanan ve qalu hasbunallah ve ni'mel vekîl. Ayeta din ve îzâ mâ unzilet sûretun feminhum men yeqûl eyyukum zâtethu hâzî îmânen fellezîne âmenû zâdethum îmânen ولما رأى المؤمنون والأحزاب ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله وصدق الله وصدق رسوله وآيات به والذين هو الذي أنزل السكينة في قلوبهم ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم Ev ayatê pir Ehadîsê Pêxember aleyhî selatü selam dibê çi? Dibê yedxulul ehlil cenneti el cenne ve ehlun nar nar sümme yequlullahu azze ve cel ehricu men kâne fi kalbi mithqâle habbetin min xerdel min iman. Yani feyzen iman kêm û zêde dibe. Misqal û hebbe. Dibêje Pêxember aleyhî selatü selam dibê çi? La yeznî zanî hîne yeznî ve hu mu'min. Nefya îmanê dikije. La yesriqu sariq hîne yesriq ve hu mu'min. Ve la yeşriq ve la yeşrebul xamra hîne yeşrebuha ve hu mu'min. Ve la yenhebu nehbeten zade şerefin yerfa'u fi ileyha bi ibsarin ve huve mu'min. Yani delil hadisek din Peygamber aleyhissalatu vesselam dibêje men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedih فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان إذن دليل بآية قرآني وبحديث پیغمبر عليه الصلاة والسلام إيمان زيادة دبي وكيم دبي اه يعني بعمل صالح يعني وك أنا ما قلت اه الصحابي عبد الله بن رواحة يباقلي مجزنا شاجبن دبيش قوتي اه تعالوا نؤمن ساعة. تعالوا صحابيار قلت. Gotî ewelesna mumîn? Qale bela welakin linezded îmanen. Îzen îman kêm û zêde dibe, bi emelê salih bi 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 teqwayê îman zêde dibe û bi kêm bi, bi şaştiya û kêmaniya kêm dibe. Belê Seydayê. Wala te tişek xwe jî anî bîra min ser zêdebûn û kêmbûna îmanê lê em tirsin wextê me gelkî arî me nekê lê tişek ku me jê encam kir dema ku mirov li qinciyê xwedî derdikeve û nêta wî jî di wê qinciyê de razîbûna wecê xweda be îmana wî pir dibe û dema ku Bêemriya Xuda dike li guneha xwedî derdikeve, bê guman wek gote nîşana qiwetiya pêxember jî anî, îmana wî kêm dibe. Lê wila te qisetek anî bîra min her ez ê bêjim. Mana sehabiyê pêxember bû eleyhî selatu weselam dema ku bi şerê ket got ez bûme dirû nafeqe Henzele, nafeqe Henzele. Dibê Eba Bekir Sidîq radiyallahu anh Xwedê jê razî be ew dîtiye gotî çi bela te ya Henzele? Gotî ya xey wellahî em bê qey em dirû ne em munafiq in. Xey çi bi tirşê dibê? Got ya dema ku em li cem pêxember bin hingî baweriya me zêde dibe cinnet û cane me tê darî çavê me. Heyra me got em pişta xwe didin pêxember em li mala pêxember yan li devera pêxember em em vedigerin em bi dinyayê ve mijûl bin. Ê got heyra wela ev ya derdê min e jî. Ez jî wilo me. Ez jî bi vî awayî me. Ê got ka heyde em herin ba pêxember aleyhî selatu weselam. Dibê hatina ba pêxember derdê xwe jê re gotine. Pêxember ji war got çê got saetun bî saa. Got hege li dervê Ûn wek ku li cem min bên, la safahetkum el melaîke, wê melaîketa dest bi dest silav li we bikira. Lê belê Seydayê me em baş li ser bahweriyê û me bahwerî nas kir û me fêm kir bi xwezayî ye an bi destxistin e û me nas kir ûn bahwerî dema tu mirovekî qenc be, Xuda xêr be, Bahweriya te wê xurtir bibe û bêhtir bibe û dema ku mirov bi dinyayê ve mijol dibe an bi gunaha ve mijol dibe, bahweriya mirov jî kêm dibe û te nîşan ji Qur'ana pîroz û ji quwêtiya pêxember jî silavên Xuda lê anîn ziman. Lê belê wek me got 75 ya de em dinerin bahwerî û karê pîroz bi hevdu girêdayî ye. Û me nas kir bê çima bi hevdu ve tê girêdan. Lê belê karê pîroz çi tişt e? El emelu salih, karê pîroz çi tişt e seydayê me? Karê pîroz ew karê ge tu bike û tu zanibî tu karî vî karê hanê erd bike ser xwe teala. Yani miro roja ku qiyametê her ber destê ji ber fedînekê. Ji ber fedînek. Yani bi şeklekî muxtasar dikarî bêjî. Yani emelê salih ruknek e û yani berhemek ji berhemê dil e. Yani wextê ana te emelek kir û te te ew emelê hanê tu çû ber destê Rabbê alemê û وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا وی چاغی زحمت e. مفهومê yani belki ana mefhumê emelê salih belki wilo gelek ji me wilo bi şiklekî Ino di îbadata tenê de nimêj, rojî, zike, hec wekî din seva mefhûmekî teng e. Îmamê Xezalî Şêx Muhammed Xezalî rehma Xwedê lê be dibêje van mefahîma merov bisehînê ji Muslim re. Heqîqeta emelê salih, mefhûmê emelê salih yanî girêdana wê têxe girêdana mefhûmê îbadetê tenê. Em binir inu mesela ne îbadat tenê îbade gotina îbadê şamil e. Yani yani ana mesela em bêjin îbadat tu gişî te têx ser hevdû de belkî li mêjê te nîv saetê bi te raxwe. Tealîmê wê dibe giş belkî sefhe û hinek e. Yani beyne ma gava ke tu van taqatê xwe bisexirîn têxe xidmeta misilmantiyê xidmeta dînê İslamê xwe teala dibê Mine tu bisixirînî ji bo xidmeta îbadê xwe teala. Yani emelun salih mebrur. Yani dibê çi? Femen ya'mel min salihin ve huve mu'min fela kufrana li sa'yi fela kufrana li sa'yi ve innehu ve inna lehu katibun. Dibêje ji mustehîl e inu inu ev gotina emelê salih têk îtar keteng. Gava tu bixwaz têxi tefîlê de têxi karê tu dikaribe derzîkê ji bo yekî terzîvan çêke. Nî pênûsekê ji yekî ê katib deyne. Şifrakî ji bo textorkî çêke. Şûşakî ji bo ê seydelanî. Tu ji bo ê xewas edewatî çêke. Ji bo ew kesê teyar edewatî çêke. Ji bo ê muhasib û defterekê çêke. Wiha keza tu vana gişa gava tu ji bo ji bo tu bilind bike gotina xwe teala evana wê bihêlin em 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 karin fi'len em karibin ava bikin dinyê bi emelê salih. Yani hem binerin bine bê gava em vegerin li suneta pêxemberê me aleyhi salatu selam û tewcihayê nebewî û çilo ji me re ehemiyeta emelê salih û mefhûmê ji pê jê pirs kirin ya Resulullah. En ehebbul emal kîjan ehebbul emal çi? Ehebbul emal ilallah ku ehebbul emal ehebb an ehebbun nas ila Allah wa ehebbul emal ila Allah. Dibe ehebbul emal ila Allah enfa'hum احب احب الناس الى الله انفعهم للناس بعيال الله او للناس انفعهم للناس واحب الاعمال الى الله سرور تدخله على مسلم كيف خوشيك يعني تقوي كيف خوش بك تعالي كارياي بك وتكشف عنه كربة مفهوم مفهوم شامل يعني انا اختي عم بيجي ما انه نلميج وروجي وزكا وحاجتين انا اساسيات ونعم مش كيم عندكن سرور تدخله على مسلم او تكشف عنه كربا Tu kirbakê ji ser lê xelas ke. Ya deynekî wî di histî wî de tu wî jê xelas ke. Ya tu birçîbûna wî wî jê xelas ke. Dibêje Ehebbu ileyye min en e'tekife fî mescidî haza. Tu van kara bike xêrtir e. Yani mesela kêfxweşîkê têx dilê kê misilman. Tu hema wî kirbayî xwe wî jê xelas ke ew kerba bi ser de hatî. Tu deynê wî xelas ke tu birçîbûna wî têr bike. Xêrtir e ke û tu di vê camiya min de îtîkaf bibe û li xêr tu zanin bê çi xwe sîfêda camiya pêxember li mêj bi hezar li mêjî dibê wemen keffe ghadabehu seter Allahu awretehu wemen kezeme gayzehu ve xeyru ibadallah enfa'uhum lehum İmam İbn Qayyim gotinikê dibêje dibê wemen ehsene من رفق دبي ومن رفق بعباد الله رفق الله به ومن رحمهم رحمه الله ومن أحسن إليهم أحسن إليه ومن جاد عليهم جاد عليه ومن ستره ومن منعه خير منعه خير منه ومن عالم خلق عامل خلقه بصفة عامل عامله الله الساعي لقضاء حوائج الناس أفقش والله تعالى والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة يعني عمر بن الخطاب دبي من أراد أن تستجاب دعوته وتكشف أن تكشف كربة على معسر تبخاز دعواته دعيته بجيبين ت زحمتيك طنقايك لسر أو كسيكتي طنقاي دي ودقوتنا بيخمر عليه الصلاة والسلام قلتي صنائع المعروف تقي مصارع السوء. ما شاء الله. ما كاري باش يعني تالياتا وتشي باشي بكوي باشي بيشاتا. ما شاء الله. وأهل المعروف في الدنيا هم أهل المعروف في الآخرة. من أحب أن يظله الله في ظله فلينظر فلينظر معسرا تدينك دايخ يكي بين خليفة ربك أو يضع عنه يا تقربي تنازلي بكجيب. من أعان عبدا في حاجته شبت له مقامه حديث يعني آه يعني أنا تر مفهومي إنه مفهومي إنه جموعي مفهومي طن درخص مفهومك شامل. تعالي كاريا خلكي بك دين خلكي دين خو تعالى بلا بك چ كاري قنج باش أم مفهومي عمل صالح. ما ناسكر سيدة عملي وقوتي أم وقتي قام بكاري بيروز وباقش أما أولا بكرتاهي أم يبين زمان أو كاري بيروز وباقش إيجو خود تعالى جي حزك وجي رازية وهر واجي أو كاري جو مروف دكا نيتا مروف دوي كاري ده رازي بنا وجه خداية وجو الشعراوي نمشينا غزالي اني زمان رحمة خدي ليبه دبيجا ام ازلاها يدمينم جو مروف كاري بيروز بميج وروجي وزكاة وحاجات تانية جري جري ده. هاجا تكاري بيروز وقت بيج تناس كرنج بإشكام عاقلية يعني. لورا ميج روجي زكاة حش دكتابة مدام جوار بنشي. Çûrûka îbadat e, rib'ul îbadat e. Lê ema îbadat ji vî awayî firetir e û dûrtir e. Lê belê em dixwazin em nas bikin şert û mercê ku Xwedê Teala karê pîroz ji mirov qebûl bike. Ma helbet wextê ku însan qenciyê dike yanî helbet wê şertin jê re bin ku Xwedê Teala ji mirov qebûl bike. Îca em dixwazin nas bikin şert û mercê ku bibin sedema Xwedê Teala karê pîroz ji mirov qebûl bike çi ne? Şert berî gişî îxlas. Ya Allah yani min e subhanallah Seyda Mewlû izna te hebê. Kerem kir. Dibêje تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أحسن عملا كاري بيروزة إجا قوتية أصوبه وأخلصه إجا كرم بك سيد عيمي آية قرآن دبي وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين إخلاص يعني أنا مثلا قلت عبادتك كر غير خوي تعالى قبول نابه من عمل عملا أشرك معه غيري تركته وشركه تجبو آه خلبي والله فلان كسو باش جبو خلق شهرتها تهب جبو أبانا قش أف قش ناي قبول كرن إلا خاص جبو خدي تعالى. إذن عمل دبيل جور خدي وبيخمبر قلت جور شرعاوي. ما شاء الله. تبي أولي إخلاص؟ آية القرآن يعني من أبحر الشرط. أن يكون وفق منهج الله. أف شرع هاني دي آية القرآن دي إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. آه إنما أنا بشر مثلكم آه إنه إله من كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. يعني لجور جور منهج خودي جور شرع خودي والجور جي حديث بيخمبر عليه الصلاة أنا سيداي جور جو أشتفي يمكن وقت مجي بداويد هدشة يعني هر مروفك لدنياي بتايبت أو كسي جوش خدا حزدك جو رسول خدا حزدك لقنجي خودي درد كذا لكاري بيروز وباقش خودي درد كذا أو كاري جو خودي تعالى جي حزدك هروها وبسدما وي كاري جو خودي تعالى جي إنسان يجي راضي به. لبلي قالوا مروف شخور لي برسين دكا خودي تعالى جمروف قبول دكا آن نه. وهروها جي أو كسي باورمن دائما الترصيد جو خودي تعالى جي قبول نكر به. لبلي ام ناس بكن شرط ومرجي جو خودي تعالى اشتا قبول بكي تشنه يك جي وقو تاني زمان الإخلاص. لورا خودي تعالى القرآن بيروزة بجاء بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. أو كاري قد دكا وقد سبيكا خلق اجتاني زمان جرك إنسان دما جو كارك يتكا نتاوي ننا جو نافدار ببا جو خلق بيجن يا فلان كسو چمرو بكي قنجة. يعني نجبو برجواندي وي دنيا بن جو دريا برجواندي خود في قنجيت كده ليفا جرا يعني تريجي جرك أو كارايا وقوتي جريداي سنات وقوتي وشريعتها بيخمبر سلاف خدان ليبا لورا خود تعالى القرآن دام هاشيار كرنا والبرقوية ما خسيه وبمدى يا زانين. قوتي وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. أو كاريكو مروف ديكا جرك بيروزو باقش به موافق شريعة رسول خدا به و نیتا مروف دوی کاری ده راضی بونا وجه خدا به گو خود تعالی جمروف قبول بکه. لبلی سیدای ما خلقا ما بداوی ده به براسي جي تخلقا ما زنگین كر بآيات وقوتين پیغمبر عليه الصلاة والسلام. ام تخوازن ام ناس بكن جي سيدا گوتنا تيداوي تچجي طمشواناره و کسی گو بجداری خلق آمد بن وەک شیرەتێک بە قوێتیک بە تە چل بەشدارا دکە ئانە لە تەمەشەوانە؟ شەکتنە ئەم بەری گشتی ئەم خۆش شیرەت دکن بەری گومان شیرەت بکن. ئنو بەهوەری بەهوەری و کاری صالح کارێکی پیرۆز. Karekî pîrozê divê dikaribe lê miqate be. Lewra ev karê hanê wextê ge insan dikeve gora xwe de ev kar pêr dire. Yanî resîdê te li dinyeyê jî û resîdê te li axiretê. Li vî karî miqate be nû berî gişî xas bo xwe teala be. Wekana te dî me di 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 gotinê berî pirsa te digot. Nû ew karê me divê li gor wek Xwedê Teala dibêje xalis muxlis. Çi karê ne ji bo Xwedê Teala be fêde nake û tê here ber destê Xwedê Teala vala. Wek ew ayeta Qur'anê dibêje ve qedimna ila ma amilu min amelin fecealnahu heba'en menthura. Qul hel nunebbi'ukum bil axserîne a'mala ellezîne dalle sa'yuhum fil heyatid dunya ve hum yehsebûne ennehum yuhsinûne sun'a. Yani ji wan were mubaşî dikir, qencî dikir. Bes derket piştî fewatil ewan. Îden ana te dinyê de fırsat ji te re heye, derfet ji te re heye, nû karê xwe salih bik, lê miqateb, xas ji bo Xwedê Teala, nû li gor wek Xwedê wê gotî, wek pêxember gotî, em karin vê naş tema şevanê xwe bêjin û em vê gotina me nîtalî be. Gelek spas Seydayê Mela Emran Ehmed, endamê Saziya Olî ya Amûdê her wiha endamê Kongira Îslama Demokratî. Belê beşdarin hêja û delal. Em jî gotinekê dawî ji beşdara û ji temaşevanan re dibêjin. Her yek ji me bi awakî Li razîbûna Xuda digere. Hin di riya limêja de, riya rojî be, zekat be, hec be, sedeqe bin. Lê em nas bikin ya bira, ya xweha me. Gerek çi karê ku mirov bike, nêta mirov di wî karî de razîbûna wecê Xuda be. Û ew karê ku mirov dike jî Gerek pîroz be, paqij be, muwafiqê şerîeta Resûlê Xuda be. Em mirovne bahwermend bin, ayîndar bin, oldar bin, li gor razîbûna Xuda bin. Û em li civaka xwe temaşe bikin, heke bira em mirovne bahwermend in, gerek em li civaka xwe miqate bin. Em li feqîr û xêzanê civaka xwe miqate bin, em bi wan re arîkar bibin ku em wa ji bin feqîrtiyê derxin. Em wa ji bin deyna derxin. Em wa ji astengaiya derxin. Gerek em li civaka xwe temaşe bikin ew kesê ku nexweş be, em bo wî textor û derman bikin, em bi kêrî wî werin û nêta mirov dîsa jî tê de razîbûna wecê Xuda be. Em li sêwiyê taxa xwe, li sêwiyê civaka xwe xwedî derkevin. Em wa kêmî tiştekî nehêlin û her wiha jî dîse nêta mirov di wî karî de razîbûna wecê Xuda be. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Xeleka me bi dawî dibe hetanî bi xelekeke din, hetanî bi mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.